Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo menai. Buskani tekto bai tekto kotor jarawo je manjak nai bokhe tamono tekto hon saiman wana soba toklai buthalai bulai afrona belai khe nogui manbai kogana belai kirima singsa ngna nai tongo buskango tiareng sidi. Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tonai joto khapani takhuk tei bukhuk songna ang haina hai hamjak ma tei chibaya phari tini ni pandawo lam sok jafio belai ke hambai narok joto no pandano nai mani bagui te kai torni kok thairokno khnaragui srangragui tamani bagui belai ke hambai jeng thangnai pandarago khnalai ka sranglaikhya phunuk jak mani bijap abono tui tini bo jeng phunuk jak mani bijap remsi tham tangnei arni simi tangsar jorano tui jeng salainai tei sranglainai o berem kaisi tham engkha bisisni tekto bai tekto kotor bisingni tekto kotor ni kok subraino rektharnai rokno sa toknani baki kristono kebengui borok khorok sa basawi phainai mosa kukut haini tongmung a borokni thanio jeng nuklainai bini thangma himma gongni tongmung hai angnai mangrung rokni hai muiromna kurung tongmung angan a borokni sabo kristoni arini kaitorni bosarokno lama korunai bo kaitorni munghamya sasuknai bo dragon lucifer a borokno phan rusuknai sangsarni borok a borokno riktarbainai kabangma borokno riktarnai hake lama korobainai phari okok thaino tui jeng tabo kaham ke khnalainai sranglainai tamo ke resap mangtang sakhanai sakang bukhano tiar khlailaigirana
Kanawi tontonai kapani kicingno ang tinini o lamani khorang pandawo muthanaisa subra Jesu Kristo ni mangkathar han hai khapang yapari lamsok japio kicing tinini pandawo khe jeng khnalaibanu tei sranglaibanu wansolaibanu phonok jakmani bujap remchi thani tangnai nismi tangchar jorana tui jeng pila sakang phonok jakmani bujap remchi thani tangnai wotma sijak tong khoktang inalaigra suana kicing oro jeng sijak tong laibo ang nukmani a yabrui masa kuku thai hai yakung khe gong yakung hai buku khe mangrung buku hai a dragon a yabrui ni yago boni phan boni asuk phang tei boni suar kotor rokha nei changro sijak nolayo omole belai kirima singsan angra khakesing omo waisa phano tuiyo hakungo eba nokharo nubo nukjagyakho omo hai kubui se tongo dalaria johon sawo abo aroni kisa kheno snamjak hnai Kristoni arina tuiwi jeng tabo khe kisa masa nuklai sinaikha Daniel boni bosabo remsiniwo nukmani hai o arini thainiwo kubun yabrui rokni tongmungrokbo jeng nugui manlainai buini tongmungbo nainai khnawi tangjani kapani kicing saka nainai ba o yabrui mosa kukuthai no kosol Daniel bisap remsnini tangdogo bo a kok no kok sajak omongkha Gresu Mesidinia bobagraha Grishongrok belai khe bokhorok gwnang gja tei swikhai wngthaniwo buinislai swakangjak gja swarok malai Grishongrok abo o yabrini orok tongnai a Grishni tongmung samung rungmung akrok tangthaniwobo aswkno kwrung gja wngbainai omo Grishongrok belai khe tangthaniwobo kwrung gja bwsap kaham swythaniwobo buinislai belai khe swakangjak gja o yabrini bugrahao Grishni bebak tongmung samung rungmung tongmanino tongnai khnawi tongnai khapani kicing boni yakung rok kheba gong yakung hai siphu
Daniel bisab remsni ni tang bani tei masa yabri ni kok jengno muito klairo phigo kha. Omo khe Media Persia. Omo takjak mataino khulomnai rok tongthok chathok khe tongui tongbai mani kok se sawi tongo oro. O yabri ni bugra hawo Media Persia ni thaniwo je tongmarok no tongnai. Khnamai tongnai khapani kichi phia boni bukhuk kheba mangrung bukhuk hai naijang thaijing khuk tanglai kha. Omo khe jengno muito khlairuo Daniel bisap remsni ni tangbri ni puilani yabri ni kokno. Omo khe Babylon sonrokni naikol mung omo hai ni mari. Bubagra Nebukadnezar boni kereng bororokno butharna dagipru phia Hebrew bisa khorok thamrokno horo sokpru ke bothangai haitakhlaidi howinai san kwrui bono rangsakni bokhorok subah male bubagra Nebukadnezar Babylon ni bubagra bo saichung chajak tüino samung khlaio. O sumsok borok Daniel nugmani kayani yakung yaksirok phano habai sor dalogjak phano bubagra Nebukadnezar ni thanio ji tongmani no boni thanio bu tongnai. O paithak ni hayung naikolnai bo shaitan ni chubai se naikolnai. Boni phan ni yaphangkha shaitan. Bo se a yabrino tisawi bo tubuta. Luk sawo shaitan a Judas Iscariot ni bisingo hapkha nei jeng abono bian noglai hamale kothoma kaham bijab Luk rem nei chinai ni tang thawo. Mathai simani kothoma kaham rem chidok ni tang ni chi thawo Simon Peter no jepruo sobrai Jesu Christo hono. Apru bo a kogno kok sajakota. Sumsok borokle shaitan borok phai mani deklaina. Angkhakawo jeng bohaino bo hino honi mannai hanai angkhakawo. Aw shaitan no boni bisingo hapkha. Thessaloniki bisap kangnai ni remnai ni tangchukuni simi tangchi jorao Paul bu a kogno kok no saw. Phunukjakmani busap remsi thani tang thawo jeng thalaisibano oro jeng sijak nolaibo a yabrani bokrok thaisa butharjak hai. Phia a kosa kotor hamjak sengsarni bebak borok a yabrino malangsawi bono riktarbai kha naijing oro sijak nolaibo. O kok thaino naiwi te remsisni ni tangsarno naiwi mawansugo shaitan a yabrino kwthaini se mwthangui tisakhna. O butang tangno naiwino nuguino borok rok khakabai sigo shaitan yabrino kwthaini se tisao handai. Abo wngui maya tamni hinba shaitan kwthaino mwthangui manya. Khnamai tongnai khapani kiching sobrai Jesu Christo simi se kwthaino mwthangui mano. A phan bo rojakya shaitan rojakya ta sobrai Jesu Christo simi se o phan no rojago. A kok no twiwi sobrai Jesu Christo salang marokno chang John simani kothoma kaham bijab rembani nejisa tei tang nechiba tei tang nechisar nesimi tang nechichuku jorao nuglaio. Sobrai Jesu Christo simi se kwthaino mwthangui tisai mano. Shaitan manya omo tatal se tatal mwthangui manya. Buskotorni swikango kebo kwthaini basaklak. Sobrai Jesu Christo se jephruphano kwthairokno mwthangui mano. Tebo mobo mwthango. Jeng akorokno phunukjakmani busap remlai chini tangchi sanisimi tangchi ba jorao nuklaijak. Phia John kothoma kaham bijabo rembani tangni chi charni simi tangni chi chuku jorao bu
kok no kok tiwi bo sajak जों abono noglaijak Kristo simi se kwthai rok no mothangui tisai mano aboni bagui khnawi tongnai khapani kiching Jisu no poito khlaidi bo nini bwsak kwthai no bo mothangui tisai mano bo nini phola no mothangui tisai mano Shaitana taklumdi bo langma ronaiya bongkha debil sokomornai butharnai lama korornai aboni bagui Shaitan no taklumdi Subra Jisu Kristo no siklumdi Subra Jisu Kristo baisa tongdi bo simi se mothangmannai bo simi se chokhao thanani lama khnawi tongnai khapani kiching rum bugra han a yabrui no phan chuboknai ang poito khlaio o yabrui abo borok se angwan hnai tekto kotorni jorao bo belai khe tatal bai mangna tongmano a kokno tiwi chung Thessaloniki bisap kangnaini remnaini tangsi sao swijak bo chung noklaijak kaham khe srai khe khnawi tongnai khapani kiching phia a ksa kotor hamjak nei chung aro swijak nulaio thaichingo khuk tangnaifro swijak nulaio o kokthai sananaio Kristoni ari Kristoni thwimung bai thangui bachamung no swrungnai le mano tamokhe Kristo haikhe kebo kwthai no mesenui thangui bachawi manya haifano Kristoni ari swrunghwnui kwphanai abo bai hayungni borok rok no bo lama kororowi mannai tei kwbangma borok lama bo korobainai khnawi tongjanai khapani kiching phunukjakmani bwchap remdogo chung nulaijak Kristoni ari korai kuphur kasawi se phainai hnai bo tatal khakchangmung tubui phainai borok rok bono jotrajagui yachakbainai phunukjakmani bwchap remchi thani tangbrio chung thangnaisano oro chung swijak nulaio a dragon a yabrui ni yago bini suar romabai bebak borok rok dragon no khulumbaikha borok yabrui nobo hai hnui sai khulumbaikha o yabrui hai sabo tong bo bai soba nanglaimannai sabo tong ni oro chung swijak nulaibo phunukjakmani bwchap remchi thani tangbrio a jorao khe Shaitan bubagra chasok khata bo khulumjakna muchungjaknai phia a jorao bebak borok bono khulumbaiwano kiching tini chini khorok sakao kaitonni khairokmungni yak kwrwi hinkhe nung angbo a Kristoni ari no khulumlaiwi tongnai khamung hnei mawan sugo जों जिसुनो poito khlainai bwswk se hamjajak haiyadai kiching phunukjakmani bwchap remchi thani tangbao chung thangnaisiano oro chung swijak nulaio a yabrui kok kotor bai kok hamya sanani bukhuk rojakkha bo nokha talbrui chinui jora bo phan rojakha hnei chung oro swijak nulaio khnawi tongnai khapani kiching khnathokma kok wngkha o Kristoni ari o hao nokha talbrui chinui se tongthoklangnai aswk se bo jora mannai tongthokna jora mannai ta phiyogi rojaknai boni bukhuk kwarma Daniel bo sajak bono twi kok sakrakma hnei jephano bo gosinai khnawi tonjanai khapani kiching aboni bagui chung je khnamarok no kaham khe chekai naina nangnai bo kok kaham sama bisingtwi lama korornai kwbangma borok no khnawi tonjanai khapani kiching tabokhe chung thanglaisiano phunukjakmani bwchap remchi thani tangdogo oro chung swijak nulaibo bo kaitor no twi hamya sasakha boni mungnobo boni tongthai no twibo tei chukno ha no twibo
tei chukno hawo tongnai bebak no tuibu bo hamya sasakha nei chungro swijak no laibo. O yabrui omo hai khese kaitor no tuibi hamya sawo. Bo Kristoni ari. Chukhawo tongnai mothanibu ari. Kristono poito khlainai mothani ari kaitor no hambai mothano kuduk ohawo tongroyani bagui. Belai ke hambai kaitor no. Khnami tongnani kabani kiching na tumu no subra Jisu Kristo no poito khlainai ngi tongkhang ke moitanarikdi tekto wo bo no tongroglak. Bo no mulphiliti saitlangnai hakibo bo bai tongrowinai. Tekto kotoro hingkhe je Jisu no poito khlaiya Jisu no nornai borok se matongnai. Phunukjakmani bujab remchi thani tangsni ni smith tangchar jorao chung thangnai sibana oro chung tamo swijak no khumale bo kaitorni bororok bai choba nanglaiwi kaplai khlaijakha. Joto bosong no joto dofano joto kokni bororok no tei joto hani bororok no bini yago rojakha. Sangsaro tongnai bebak borokrok bono khulumbaikha. Kokhe ahai o sangsar snamjakya sinino butharjaknai mera busani langma bujabo mung tisajak rok bono khulumbainai. Ni oro chung swijak nuglaio. Tekto kotorni joraobu kaitorni kwthar borokrok tongnai. O hayungo borok mothaya. Borok a yabrui bai mesenjaknai. A yabrui bai borok sutharjaknai, koktharjaknai, toktharjaknai. Omaike mathaibainai. Haipano kaitor borokni pholano mothangnai. Tekto kotorni jorao chi soisuk manai Jisuni mungui soimanai borokhe mothangjak mung mannai. Kaitor borokno mothangnai. Kaitorni mujung tui tongui judai hindi buini borok hindi kwbangma poito khlainai rok tathar suthar tokthar jakbainai. Belai ke kirima singsa. Khnami tonjani khabani kiching tabukno jora kaham Jisuno poito khlaikha hingkhe se tabukle mothangjakui tongo chung. Omo se khairokjakmani mol. Khnami tonjani khabani kiching jora tei tar horsidi. Jisuno romdi Jisuno poito khlaidi. Bonono a tekto kotor kirima singsao abo tui laina rwglak. O jora belai khe manak sokjak jora wngui tongkha. Hayungo abo hai waisa phano wngyakho. Kaitorno hambai abo tui jorao motha ohao tonglak. Kaitor mothano tisaitlangnai. Aboni bagi kaitorno belai ke hambai. Chungno tekto kotorni bisingtui bo himroya. Ngnai aboni bagi kaitorno belai ke hambai. Ang Kristoni ari bai tongya. Kristo bai se tongnai. Kristoni ari no lajak sokya. Kristo se lajak sogui tongo. Khnami tonjani khabani kiching chung tabukhe phunukjakmani bujab remchi thani tangchukuni simi tangchi jorao toma swijak tong. Khoktang horui nalai grasiwanu. Oro chung swijak nalaibo khunju tongkheba o kokno khnari. Khajak thothok hingkheba bo khajaknai no sengbai butharjak thothok hingkheba bo sengbai butharjak sinai no oro no kaitorni borokrok kha maloknai ma soinai poitobu ma khlainai. Ni chungro swijak nuglaio. Khnami tonjani khabani kiching khunju tongkheba khnari ni chungro swijak nuglaio. O kokthai wngkha kaitorni kokthai khnanai rokno samang tongmani sisarobui rophimani koksiomo. Rumbijab remchini tangchi sneo sao. Khnama bisingtui se poito phaio nei. Aro chung swijak nulaio. Kaitorni kokthai no je khnai mano. Yasagui mano. Abo bororokni thani se. Khnaya hingkhe khnayai bo tongui mano. Yasagyai bo tongui mano. Bororokni thani abo tui yakarui rojak mung tongo. Khnami tonjani khabani kiching kwbangma borok tongo
muzu tongo haifano kaitor ni kokthai no khanaya te khanana naiya gza borok abo hai borok tongo oro juhon samani kogrok abo nini bagui buya ani bagui buya ang asukle khaka jawo abo ti hai tek towo nung kalai glak ang khaka wo abo ti tek towo angbu kalai glak nei tam hinba phunuk jakpani bujak remriwo se sajak omo motha tisai tlang jakmaya golose angnai hnei khnawi tongjanai khapani kichi o hawo a jorawo motha se tonglak bopro malai tekto kotorni jorawo johon samani bororok ungkha tekto kotorni jorawo o hawo kaitorno poito khlainai rokno tibise Kristono poito khlaina chengnai bororokni kokno se oro johon sawi tongo moito narokdi tekto kotorni jorao Kristoni ari no o hayungno naikolnai bo paina phalna riya hinkhe ke bo paiwi phali manglak khnawi tongjanai khapani kiching moito narokdi tekto kotorni jorao je shaitanni borok rokya Kristoni borok rok borok paimanya phalimanya khasinai kebo o Kristoni ari hayungno naikol tui khe tabuk jora naikol yakho kaitor boni sakni borokno sawo bono takaso baidi hnei abai nini langmao kaham sopaiglak tomono a tekto kotorni jorao duljakhe asukni tektono nung masoi sinai khnawi tongjanai khapani kiching belai ke krima singsa aboni sakangno जों जिसुनो poito khlaiwi lajak sogwi naising sogwi tongnani nangnai tabo o hawo phola kathar boni samungo tongo bororokno chubawo katerewo akorokhe bo tongo mothati sai tlangjakma yagulo boni a samungno bo khlaiglak khnai tongjanai khapani kiching phola kathar senono tini chubawi tongo tei bo senono phan rowi tongo tei bono tekto kotorni jorao chubawi tongnai khnai tongjanai khapani kiching जों tini asukno khnalaigasinai bwskangni pandao जों tei bo kaitorni kokthai rokno teiwi kaham kaham salainai sranglainai tei boni hamariya jalainai afro malai laisiwana kaitor nongbai tongnasithang hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano naitomani bagui te panda paya sak jora khalogwi kaitorni kokthai rokno khnarogwi srangrogwi tomani bagui belai ke hambai phari जों a tekto bai tekto kotorni jorao manjaklaiya tui khlai poito krakhe tonglai soksiwana poito tongnai rokno bo muito khlai bini logeo tisai talangnai bini logeo sogwinai rokle tekto bai tekto kotor manjagla kha asukni tekto hunmarokno borok yoknai subraini logeo borok tongthokma bai kaplung khe ma tongwi bainai jani ja samung khlailangmani aboni price rokse borok rwjagwi tongwi bainai nung belai khe talika kaham tam hinba nung a tekto bai tekto kotoro manjagla kha phaidi जों sakthalaiwano chini jani jani nokni bororokno karjak yana tui khlaiwi poitowi tongnani phunglaiwana phaidi o kokthai bagi जों tabo kaitano hambai relainai tei suriwi pandano mathakma bwkhak thanglaisyana surinai apa kaitono no belai khe hambai nini o kokthai ni bagui nung chungno nini kokthai bai khaksangrwo khasrangrwo bwkha basarwo no belai khe hambai te apa kaitor tini khnalaimani nini kokthai rokno जों bwkhao chuinarokmanani chungno chubadi o panda nai tongnai tei nini kokthai srangrogwi tongnai khnarogwi tongnai mono hinthani yapharo nung borokni nok nukhungo khaksangma tongthokma kaplung khlairodi podre pod jongjal hakbengni yakni phiyogwi tongdi nung borokno tei nini yakbai romwi nung tongdi
nono naising tangmanani chubadi surima jisuning baisana amen belai belai ke hambai o pandano nai tamani bagai जों पान्दा अरन मुथाग्लायसिनाय बुस्कांनि पान्दाव हाइन हाय मालाय लायफिनाय काइतर ननो निने नगो जत्तनो हामारि बाय खबुइ तंलांसिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजागमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लाय मुखना लायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लाय मुंखा दि कंची खापांनि किची फायदि दिनिनि सोंमारिवा हाबलायवानो दिनिनि सोंमारिखे फुनुकजागमानि बिजाब रेमची थामनि तांनयो ड्रागन आया ब्रैनो तामोसेरुवो हनि साजा खामु ए सें बि रां सि मुं दि हान खापांनि किचिं o सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबायजादि जिनि नाम्बार WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओंगे मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुं लायो मैतक थाइजागदानि मुसुं लायो एलेम बाक्सावो काइतनि सामं थाइदि हाके बरगक गदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ तंबायबाना आंटी मथगदे आंटी हमम खपा आनि लांमा बेलाय न जुंजालो कालायजा सालब्रु नते गमानि दंमो आवाना दिनों काइतर दङ हिन्दीजों सुरियानो जिसु नोंसि मेसे
साबोनी नों आगरतला साबोना नों बिश्रामगंज साबोनी नों कांचनपुर अ पार्टी मुनो दैनो दंफ्लाजाक हास्टेनि थंख्रं कंखर फियाबा दांमनि सराव रोजाकनाय फुरंमु कक सानाय हलं जेरो खगनाय हास्टेनि हापं खाथाय जयवे नाय दंदिनरो चिनिखरा মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চিনি লাংমানি যত জরানো বেলাই খেনো নাংকুকমানি চিনি মকল চেংনো জরানো টংথংনা বাগি চুবাও হাইফানো চেং চিনি মকলনো নাইকলনো খরওই থাঙো মুইতো নারকদি 90% vision loss চেং জরা জরাও চেকআপ খাইজাং মাবাইনো মাথাগে মান
Ashwini Netralaya Norogni Mokolni Hamkraini Bagi Shalbubrung no Tong. Borogni modern equipments the skilled shak hamnainero Jeffrupano Tongu Norogni Bagi. Ashwini Netralaya ni bakhakte o shamatai ni jotono no khaka hamya faru. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Choco Bean, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner, and all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student, and students in deep learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country, and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFA University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFA University, Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFA University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFA University Tripura a true Giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFA University Tripura and shape your future. Admissions open now.
chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani chini mokol chengno jorano tongthangna bagi chubao haifano cheng chini mokolno naikolna koroi thango muito narakdi 90% vision loss cheng jora jora o check up thlaisang mabaino mathage mang Ashwini Netralaya norogni mokolni hamkraini bagi shalbubrumno tong Borogni modern equipments the skilled shakham nainero jefrufano tongo norogni bagi Ashwini Netralaya ni bakhakte o shamatai ni jotono no khaka hamya faru Hambai Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and students in deep learning. They are offering so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT.